Wrth sefydlu busnes newydd, byddwch yn aml yn clywed pobl yn sôn am weld bwlch yn y farchnad. A dyna'r union beth welodd Lucy Cohen a Sophie Hughes pan aethant ati i sefydlu Mazuma yn 2006. Mae Mazuma yn cynnig gwasanaeth cyfrifyddu o bell ar gyfer busnesau bach a meicro a chael gwared ar yr angen am gyfarfodydd wyneb yn wyneb. Mae gwasanaethau cyfrifyddiaeth Mazuma i gyd ar-lein, ar ap, dros y ffôn a thrwy'r post, a dyma'r union bethau ddaeth yn boblogaeth yn syth bin. Yn dilyn twf cynnar y busnes, roedd yn rhaid i Lucy a Sophie symud swyddfeydd Mazuma i safle mwy, ac yn gyflym. Dyma'r adeg pan gamodd Banc Datblygu Cymru i mewn. Roeddem yn credu yn ei busnes ac fe wnaethom gefnogi Lucy a Sophie gyda benthyciad i brynu prydle swyddfeydd newydd ym Mhen y Bont ar Ogwr. Ers hynny, mae'r busnes wedi dod yn ôl atom dro ar ôl tro dros y blynyddoedd am gyllid i gefnogi ei twf. Ar ôl adeiladu perthynas mor wych, pan gafodd Lucy a Sophie gyfle i wneud gwaith adnewyddu mwyn cael mwy o ofod swyddfa a chynnal y gwaith adnewyddu o gwmpas anghenion y busnes, fe ddeithon nhw'n syth atom ni. A nid na'i nabod Mazuma mor dda, roeddem yn gallu cynnig benthyciad iddynt i'w helpu i wireddu ei breuddwyd y gael ar amgylchedd gwaith delfrydol.